masih susu kadi nama ramarang. Iya memang kapi. Masih pasar roda mehame nama ramarang. Baca apa? Agak waktu. Sebenarnya iko pas atau tedo na tuya nakota nung saha may. So ni pangirat wa kira-kira di tanah maramarangi. Kaso ni manang kay boto nami, lain nami. Wa kaleku. Ngabe? Iya. Ngabe ka? Jadi perjolo buat kamu sesuatu upi suhut. Do dulu. Nasa si Jalo Jabar nono korai itu jolo dah masuk. Upe suhut. Ulu. Hasuton. Isi amu mabuan, dawai mabuan non. Boru, ngan. Paiduan isut. Takala sut. Paiduan isut, Dion. Ngani soporu do ibebere na, nyoto no si Jalo. Atur mamantua.
baru tanggalan rukung sana di akka ibotok kuno nate hamuda lima no si jalur tanggalan rukung dah tanggalan rukung hamuda lima no si jalur itu baru tanggalan rukung nomor 2 Naporu ibotoni ng amang udon. Nga gabi jala oras. Baru pas apa Napoli. Panapoli. Dos rata si jalo Panapoli guru sinungsungan hutur nabegu udah tubutu mga diraja. Jalamu. Nga Bonia Totti. Tu oppusabar at erik. Oppusabar kan? Bonia Totti oppusabar. Jodoh. Baru 8. Sasap, si jalo sasap, today guru sinungsungan, hutur nabegu, datu butu, mga diraja, dos ramu, sasap. Parjolo, pasahat, sompa tu guru sinungsungan. Soba hutur nabegu. Guru sununsungan parjolo. Pasata butuh guru sununsungan. Guru sununsungan baik. Soba. Ay holog irala Joso daleda. Parjolo guru sinusungan kalau kurang nak guru sinusungan boru bere. Bisa si calon. Ada songono nak di berotak di padenami. Boru nami nakin ima boru tangkalan rukungi bekamuna mangihu boru bere maksud tu berena. Tangkalan rukun nomor 1 bekamu bere. Halo. Nomor saya akan diwotok kok. Beres akalakon. Oke. Beres na poruna. Ngasaan nakin guru sinusungan. Hutur nabegu. Datu butu. Pasal lamang bro, hutur dia ro. Apa ro? Hutur nabegu. Datu butu. Isa na sa ho macaro di pati na ho pasato. Mga diraja. No, mga diraja. Ay ho pa man yung pupulo, ho pasato mga diraja kung solusyon natin. Nga.
songonon. Unang adok kita no lumuwi ma di boru nami. Artina tajalo na kinga di sina kita per di boru bere na. Ate, unang jawab mga lusi. Alakon no udok. Songonin no kita. Ngabe. Dabbe mu jono. Boru bere. Maksud tu lihat dabbar dia kabur dia saya bawa tanah masjid dabbar mah. Kaja ngelihat. Ngabawa ngasih kopi arong na orang lebih bajawakku. Lunga. Jadi songonom mata bayi teh. Asa tabuat dos di roha. Nasa na. Masih berbeda. Oh, bunguan patogar sa Jakarta nakin. Nasa Medan do nakin. Nani ban dia bang nakin sa Jakarta. Sa Medan deh. Oh, nga. Tu dia moro. Moro nama tua. Saya moro nama tua sama dia dong. Sakit kalau moro nama tua. Tua lah kon anong doran untuk kita lewat sa kahapon tapos regar. Moroon. Siya hamya kahulaw-ulam siya pura dabar nila. Oh, Ido. Wasa. Jabarnya. Ay, uri puro. Puro. Okay. Bukan di sini ada Unga nga sabi, pukul na palmeran. Unga nga sabi, Jadi, nasa sitio Japar Matujolo, asay mga liat to nate. Lasong ni masapon na hasuhuton. Tasonima sa punahasuton. Hamu man don di jolo asa taliat ton nang saya ni ulot ta pertuat ni natutuat tau nate. Asa tajalo ko dang na. Taksaku salay ko. Jolo tiu jong nang mol do mo se. Jolo mol non. Nga. Perjolo sudah, perjolo bisu, perdalan sana. Dia dong. Asa taliat tuh. Oke. Oh, no. Cek. Oke, perhatian. Mobil Kijang BK 1371 AAS tolong digeser. Amu jolo sarang putih. Au besu do berjolo. Ilo Jabar. Jadi ngaboy balik tabagi lote. Amang parmusin nami.
Gabi. Alanunga hujalo hami haseni ulo nami ima pertormotau ni petepanya Siregar. Gabi. Asa udah tok kami nak hujalo hami pertepara pedamang ma kodang lihat ini kami. Asa totorok kami. Sasahat do betu sahata do si titiona arong do pena orang lumi asa tajalo sahata do si titiona ngaji kok be mulai ate mari tuhata mulai ate manang dihita saluhut na lumobi manang di talohami asiani ulaun ni persormotau ni sipanya Siregar amang permusin nami dinaw na mul tio binatu panuhatan pada marihami kodra si tio las pado manang tuhasata dapat to mamang Tami mapartikiat tu haro nami lubomi matoka Siregar. Toka Siregar sudah. Pasatami malas sukuni manang haro nami nenggolan. Salimaso mamu pangiron nami tu bona haro nami. Pasatami partikiat. Dihita peparan ne puta toka Siregar. Boru bere. Songoninak punguan di Patogar kota. Asa tabayan na carata partikian nunga di pasaat tuita. Peparan niyo puta toga Siregar boru bere. Tusom maita saluna. Dot kahadoli nami kahadoli nanggolan. Songoni manang dihita sian punguan di toga Siregar. Sidik kalang kota rama masuk maita sudah hita Siregar. Asaroh itu sudah boru bere. Ngaboa ngasih pamuasuto na sa lanjut na carata. Tukajolo. Ngaboa asuto ni jong kamu di sound. Tapahitsa, tabereng waktu. Godang naik di pihak kacara na naik si ulah onota.
Nga buha nga siya beha mga suton. Tio pamu sada dia parsinabuli. Nga buha nga siya pamu. Gabi ang tua sampai. Jadi songon ima dihita Hita para suhut punta ro to dongat Siregar. tubuta sabi. Bisong ngaret tahita silo dongoran do cilali. Songon inak siagian nak penaw ngarong acara na kitibain sian hasuton. Do dongat sabaran nami nainggolan. Tusom may ka amak tua. Boru bere. Jadi songon ido hita namar dongat tubuh. Asa tarida hita nasada hita paran ne putta to Siregar. Sada hita madok kata. Silo dongoran silali. Songoni nang itabay ang gidoli no siagian ate. Jadi songoni ma dihita peparan itu Siregar. Dihamuna hasutun nami dison kami rosian peparannya puta toga Siregar silo dongoran silali siagian dot hahadoli nanggulan. Na do kami marhabuk ni roha di parmoding ni amang udaon termasuk don tokoh ni Siregar jala parhata don di punguan ni toga Siregar. Jadi kami benasian dongat tubuh muna na do kami marhabuk ni roha di nanguda songoni ma horoai nang udah kapatikia di bait wata mauliate ma ay mau lebih nege nakin sian jujur ngolu ngamar nono kamuna badi nang udah basai lihat wata mga ipason lihat wata nang kagajang ni umur asaboy toktong mga anak kaboda tua kapinopar mo sa luna diang ginami dot dia kay boto nami sa luna memang mau lomar sirang iba do di pardagingon do nane hakolongan lungud do roha alai sudena yang ngadi atur hotuata si pangidon nami tu hamuna dina paborhat amang udaon na dua kita tuingana persatok kinani sadaro hamuna masih lianak kamuna masih ajuan asanggiat di laut tadi bagas darion dapat kita pasu-pasu siat tuata ate sadaro hamunada nang di hita saluna songon ipin abuen non tarpasat tami songon mangurupi hamuna di ulot tadi bagas darion las marohan ibadah las marohan itu dimuna mana nasongo dia pena boy tarpatu pahami jadi atar songon ima atas yak kami di hita namar dongat tubuh sian hahamuna silo upasat tami tudong orang. Jadi pada bayi hatani abang nami di son tong mas yang orang Siregar turut berduka cita mak di parborhat ni don ngago dengan kata sosok tamu do pangapulion si anak kana marolongi roha jadi tarapul marohamuna dia kahatai di pudian ni udon ba dapotan pasu-pasu pahamu sia tuhani dia kapenopar nape sudia kada botan ahape nape nar rohamuna boy ma itu Tuhan muna nang dina udah nami pe siap menang udah gajang mau urut dina udah teh di parborak ni daun siap ma songoni ma sian dongoran dosurhata sasilali tade mulyate madi Tuhan mulyate manang di raja ni dongat tubuh nami anggiduli nami raja ciakian rodona kami sian haduli muna Siregar silali napaduruhon sisada arsak sisada lungul ima di parborhat ni nadutuata nong sarmatuon lasra riding donang rap dohot hami boru bere nangi bere ni silali marana songon dia bem deror nami marado pok kamu bona suhut rajan yang gudil nami siagian dibuat kami do dalan ni perhatian hitam yang nami ima eme nolo marludu asang giat marludu panggabian marludu parorasat tuhamuna dohot sikap ni parbuepir arong dohatan nama tuan nama dokon sa pirma poki bol-bol pasalongan pirma to dimuna saluna rajan yang gedoli nami luju-luju nang dalan nyaka panguan laos di batu bahami do song sikap ni ima songon gati di keras bunga molotung pendong di pasar tami dina pas marsi jalangani
Lasmaro di badan, lasmaro terdimuna. Asa dapat sor pendoni nama tua, asa habang apori melipi-lipi tudak kane tidak ada. Sikap ni napa saat nami, suatu ni dokor raja kami nama kulit, sifatu pantangan nami do, naswada. Atau mempedu halimah gajang air di sumur, gajangan air di wadar, nunga gajang. Umur ninda tutuan, gajangan ma umurmuna, dia kasudut na poso. Patulu halimah sasulu satu bertian di ngaras, nunga satu ulat tadi bekas seperti kianon, ulo sarmatua. Ninakna holongyon saat mamugabean jala satu tok koras-koras mulai tema pinasat boru gabe jala horas saat ma turong sabaran nami raja nenggolan dong sabaran nami nenggolan arong do pinasat ma tu boru Gabe majala horas maulate ma dituhat tepat dengan basay. Ditikyon dihamu hula-hula nami Siregar. Siak kami boru di pasahtamu. Dihamu hula-hula nami. Molang tusagod dia pe natar patu pahamian non. Gatini karat bunga. Lasmaro hamuna. Sayang dia ma. Tua katikin na negaro. Di bata mamasuk-masuk ulota. Di parmoding ni na tua-tuaon. Turut duhami berduka cita. Sudi boru ni Siregar. Hatani na batuan na mandok bago na duduk tu pilo-pilo na jagar. Salpu manalungun sian keluarga Siregar silo silali siagian Roma akan na jagar. Gabe jala horas song ni mahata siak kami boru ni Siregar. Punguan mana? Oke, mulai sa punguan Pak Mamang. Jadi mulai tema di Tuhan. Mulai teman kita selalu nahami sian parsadan itu gak Siregar nadong di sektor sidik kalang kotaun ala takas doh moto kami dua mahamu nama tuang kota punguan sadama na tuan sadama ama jefanya taboto do sudi jala kami sian sapunguan tetak doh kami merasa kehilangan di parlauni na tuan adong do di patu papunguan nih dalam mengurupi di ulau tadi bahasa sadarion songo di nama tua otik sopujion gudang sekolah sehat tahun manang nasongo dia bendo nabutar patu pani punguan dalam nami mangurupi ulau sadarion ala sada ulaun dohita di pasu Tuhan mai dihita saluna asa panggiluan nami Tuhamuna tetap song kata kunam dari dus rohamuna molodung dus roha sudah dapatan ulima kita saluna jadi mau songon hatani tua-tua tibo tiang di rumah, tibo tiang di sopo. Nung atung tibo umur na tua-tuaon. Tong tibo ma umur mo na salu na pinapara na poso. Batutu. So ni mahata siya kami anola majalang mahami pasahat to ni pasahat bedahara man noni langsung mapasahat mo o langsung mapasahat. Ala duaon. Iba siya pungat tara. Si titik sigopa may golang parahu na. Otik susah dia biar tar patuan di punguani dalam temang rubu di bahasa tikon di pas-pas Tuhan mai di kita saluna. Sama ni mahata siya kau sapungan. Gudang nama teh. Pada nami Batara Guru. Disodonai kami saluhuna pino perni patogari. Saat rong sabaran nami ninggolan boru beri nangi beri ni Siregar ninggolan. Lapa duluan secara holong di perborhan nina tutunaon. Bedamang gudang mula-mula gudang sopa. Las padomu tu gudang liat. Dapoton.
ngabuah samuna kai botokku. Ngabuhi be. Nukna, nukna. Jadi songoni ma mau lihat mari tu atta di hamunang kiduli nami. Molutuk songoni be naboi terpatu pahami. Dalam lau mengurupi ulaut tadi bagas sadarion. Songonai na dua-dua runang dohoron nami. Si titi main nasi opa golak pangarahuna. Tuk songoni be naboi terpatu pahami. Songon mengurupi ulaut tadi bagas sadarion. Saya tu atta de batama namanggoi pasu-pasuna. Jadi matutu mulai ate mari tu hatta mulai ate manang dihita sa duhuna. Kubere kami no takas pungon nihita pinopar na pukta namoray na basay ima pinopar dito ka Siregar boru bere la dohot nang haduli nami hadulita nang gulan. Kubere kami no takas pa benamuna lumubima dibuok kamuna darutu emena ulo mardudu anggia mamardudu to kaengro mardudu mabanggabian mardudu parhorasan. Las dibuok kamuro ima boras pir. Anggia patutusong kata nama dua, firma poki baul-baul pacarongan. Firma todita saluhuna menuju manang jalan yak kapacamotan. Lumobi ma di pasar aka burunami ro aka ciluan di tanganna. Saya marlibak gada may tupakon na batta di batta tuak karengro. Lumobi ma di hamuna hita na maramarangi. Saya tuata ma taron luna paros dito marlibak gada. Songoni ma tokon nami sa puna suhutom marka Siregar. Alani di hita na maramarangi. Mabubi hukuraw ng kawang. Ito jadi songoni Berlangsung perjabarani. Haduli nami silo langsung bae do boru bere te. Soba. Sobar subi satu haduli silali. Soba tu dong orang iku boru bere. Soba tu silali iku boru do bere. Ubesu tunenggolan boru bere Pungua tu batogar Hahadoli nenggolan ubesu Hahadoli nenggolan Mang boru na petao boru mularong dan ubesu nenggolan Ada orang lebih. Upasuhut turong asabaran nenggolan. Boru majalo. Boru bere nang iweri nenggolan. Adong do. Awas sama ulmar jalo hita. Oke dah. Jadi songoni ma dihamu padinami. Asau lihat tok kami songon kasiani ulau na panadikion. Baik kamu maju musik nau partusi. Lihat tuh maju. Akasih tio japar lihat tok kamu lihat tok kamu. Jadi mau lihat mari itu hatta nang dihamuna pe anggi duli nami asuguton nunga hujalo hami songon hasiani ulot tadi bagas sedarion. Asibarohan itu hatta ditabai itu hatta ma dihamuna asuguton songon nang dita namar dongat tubuh akapasu-pasuna. Mau lihat gudang ma di pasarohan nami butima sian kami dongat tubuh muna tugas Siregar narong di sidik kalang sekitarna. Dia bang nami las sabuhuli mabang las pangilo mahasasa do situ ne songoni pangilo nami. Jadi songoni nama mau lihat mari tu atak dihamu pada nami tinau buang tio inna binait tupanuhatan pai damang masih tio las padung matuasatan. Ada dua ton oras. Tulang nami si Burian.
Mauliati mari hita Mauliati mari amu amburu nami marga Siregar ala nungaro gora-gora muna tuhami tulang muna si burian di hita nama rongat tubuh toga semua tubang narosa kisaran don raja doga sauta nami boru nami do ibebere nami tarlowi doga tubuh nami ima raja si burian na adong di Sidik Kalangon do boru nami do bere do ibebere nami asa sali masuk maita raja do tubuh nami raja Siburian na adong di kota Sidik Kalangon. Di botokku asa bersiap-siap pamono tulang tarah ulah tarah. Pina dua hari di tanah rongat tubuh narosian kisaran dot raja donga sauta nami boru nami bere dot ibebere nami asa sali masuk maita tarlobi raja donga tu nami raja Siburian boru bere dot ibebere nami kamu perlengkapakan di si hobar perbuepir do emeno berludu lengkap pamu nama jarote gabe kamu jalohan panamono tulang amang permusin nami ala nang Roma pulau nami tulang nami Siburian badamang makodang panamono dapat mamang langsung ini mapangiro nami itu tulang nami diuti-utinya karena tulang itu langsung mendo di pasar tong ini pangiro nami ke tulang Pertama sama uti-utita pertama satu uti-utita udah mulai 2 helikopter
Amang boru Gabi itulah. lek kamu jotik itu amijo asal harus takit amijo. Tapuji ma Tuhan, tapuji ma dihita di bagasan di sedarion. Diamu raja dongat tubuh nami, nau dapat tami narsi kalangon. Jala amu do maboto pada datun, na adong di kota Sikalangon. Pertekianon upasatami matuamu, iman dongat tubuh nami na udapat tami narsi Sikalangon. Asa gabi amu dinalau manauri ulauta lima persaurni abang burta marga Siregar. Pertekianon upasatami matuamu, dongat tubuh nami narong di Sikalangon. Jadi mulia mah sadado sangapta marga Siburian dituan ni pargelengota marga Siregar. Nuaik petutu di hamuna amang baru nami marga Siregar. Gabi itulah. Tarlumumi mak di pinopar ni amang baru namion. Di langsahat tami ima di sopoon sikap ni baugunya lawamuna takasdo di berek kamuna raja ni amang baru ima dia kahuti-huti ni natulang mi inang baumi do opung borumi ima nabuan nami eme naulo marludu matu panggabean marludu ma parkhorasat arbobi ludu ma sedani roha dihamu di budian ni amang baru namion hudo mardongan ima boraspir pita-pita nami tamat dari bata firma boki bahul-bahul pasalongan di budian ni amang baru nami firma tok di muda saluhna jala luju-lujuma ronang akapangoboan abang baru molo kami secara pribadi marga Siburian nah di sini Kalangon merasa kehilangan besar dohami di parlau ni abang bohon namion sawani bahasaku sehuingo dope lo ni abang boru namion di hamuna aja di pahbohon nami iya debak katayok kan harok ne tergiang dah maka ada agak upasa-upasuman jala molo tumpe bereon di jolo di marga Siburian tongdo paniro naulion tuak kahula-hulana jala na pos doro aku tuhamuna sude akka berenami ibe berenami pinopar ni abang baru namion sotum gabi mago hinauli ni pangalaho ni abang baru namion di kamu da artina udang angala ngalao pinupus nami tordilupahok kamuna hami marga Siburian da berena da pos dorohan nami akka poda nauli poda nadenggan do akka ajari ikon parangi honom muna di jala ulahong muna jadi songonima tong do upasannya emang burun paulagok ko tuhamo di parronami asa anggia ngatutu jong menna diuluan manatak-natak ma tutapahan dapat masaluhna dari luar muna
jala jumpang ma najinalahan. Matutu. Unang pala baga jakwa makatay. Moloho apa? Apalagi hoy nang udah. Adrang sesatu baruta. Kodok-kodok mudo kata nauli. Jadi mulai tema di Tuhan ta, mulai tema di hita selalu. Jadi songoni ma diamu pinopar ni lain amion. Disor jonjong rohami nalao. So kami tulang siburian na turut do berduka cita di perlaon ni laikon molo laikon ya huingo don molo au ketong do diajarion tersongon amado dia won di laikon nang pe pamuruakon mau lihat mah tutu. Jadi Sony metoda di botok pun ditinggal lon di laikon. Hadur haduk kama utogu ditogu di lobu. Hadur haditi di utogu ni orbo. Saat motong itu tuna mernini saat matong tuna marnono. Sony ma hatasan kami tulang siburian. Mau lihat mak, kebay mak amang tua. Jadi mulai mak di hamuna buru nami bere nang ibebere be kamu hatamu dia kaburu tarlumobi isojo omak diberi sadado memang kita siburian hola partaropo au do puna suhuton adong do borum taison apa rasa hutam niku makana terro do dari tijabu hape sahuta do hamu do talagon jala dang apa leisi kodok-kodok bodoti loloan na marhabo ni roha di hamuna sude hula-hulaku mulai atema ala di dului hamuna do tutu hami hira kobarni pariban namion yetong mulai atema dohonon nami tu hamuna nang di botok kuna rosak kisaran ngamar tua awi to inang muda jupahita jadi sehat manang muda sehat ala itu sehat nang sudah keluarga ni lu bugala ate di hamuna keluarga na marhabo miroha barbikas matutu parmoding ni pariban namion nunga dapot be todong anggo salelengo jono do si diangkat tu pada selamat alai dang kuboto hami apala nasa todong do hita ditulang siburiang jadi mulayon pariban hami ma paribak kadung ni paribanon jadi hami penoposo boy doro mandapoto kamu tu bedar selamat jadi saya tumimu ma tarapul rohani keluarga saluna dos rohamuna paborhat ni bapak tahun mau lihat jadi mulai ate pak alahu bikin nakane sebarada dan dope si matu pangi nesak kisaran boha satu ke si matu pangi Jadi mulai tema di itu atta mulai tema di ita sosoni ma kabut pinopar ni amang buru nami nang marujung ulun di parsor matuaw. Molo boy pangidon nami satu kasi matu pang sarawang dos marwa muna nalapa beratun na tutuan. Isa da roa isa da pikiran mamu. Ate asa dabo akan perjabaran aloma sat duatta dewata. Dabo masawan ni na tutua balgat yang isubur balgat yang sobo. Nunga gabi na tu amang buru nami tu gabi na maapakal pinopar na poso. Sa masuk satu butian tiga. Ngosat atau nauli pas hatam. Sa betul bangga betul para waras. Butima. Tarlumowi donga sahuta di dainangon nesak kisaran. Rohamu. Tu donga sahuta di dainangon nesak kisaran.
Narma bapa. Bolo bere piho tabori hata di borui la sodo kasahutana. Ido. Tabori hata di paribami la soma do kasahutani dai namon. Jadi mulai hati mak ditulang ngami son protokol ala dileodo tuhami dong asahutani nyon laikon na sierna wangon. Jadi songoni matutu dihamu pinopar ni lain aku sor matuaon aku tanda don si game seru warion ay dong aku ya don sumburung opat tahun umur rosyanau zalaon naburju do wati dakkom me naburju do mulai hami mardongan do hotot di rawang adi rawang go pusok nyon do hotau oncol mana burju do zala otti kidul doli par minggu do na tua ibe na tubuh honon si tua do na jolo di GKP jai songoni mariamu pinopar ilayo asa unang lubahamu ihutok kamu ma jejak nilayo songo dia ma burjunyo ade ima molo pesasya kami donga sahutani laikon jai songoni ma sokatani na betuma tutu dohonon asa balgat yang di rumah balgat yang di sopo nungga gabe saurma tua lain nama nungga biama hamu akapinopar Madudu Buti mak Jadi mulai hati mak kurasa lapas hatu pasu-pasu na mahita. Bolo onggo mo sa idua kutuho bapa. Torguari mas nilai bilo ibotomi di hasahatan na. Jadi soni ma abang baru gabe itulah ison diwa kami do ulus sitor rapu imana lau pasal nami tu pinopar ni lekon anggia tatong tu akan ngulu-ngulu di lekon di perteringalon ni lekon sadanya ruan yang kabirin amion dinalau paborat lekon tungana persatok tinani ola nido bang nami soni mate bereda sadar rohamu unang be adong merdua ikut sada di budian ni laikon songon ulo samang baru naiba di wakami godang na 10 pak lebar iya pinopar ni laikon on dotay na amang baru songon mata tulang tasikat tulang lagi itu langsung majo anak naik manotor mau panggilan namin sa punas untuk asa turboy dabot di kas ano maksud tu langsung dia pehon tu ano cari manotor ano panggilan namin perjolo tu anak siakangan itu naik olo songon ratong selalu manotor tulang itu panggilan namin tulang oido olo ape obe majo manotor mau mesti ano Masuk na songonon. Tauloson unang pola daliaton. Ano por hamaida lao masuk-masuk. Holat tauloson unang kedo depan, unang pola liaton. Ano kita por hama masuk-masuk na sida. Iba torta sudenon. Dua, 50. Jena pitui, barbaris mana pitui. Anak doho boruna, pitu. Asarohami. Ano me, nabi do pa jo. Alay moloboru siya purani lopi mabakam. O sada sorpi. Sada sorpi. Tu boru siya pura sorpi na sada. Lopi sada. Sada. 2, 3, 4, 5 orang. Pitu. Sada lopi. Ungabi mangarari si. Orang mana herbang, saya ada sorpi.
Jadi sokoni mamang nama lo nami. Ale unang boleh lihat ton. Lama sah pasu kami. Tu beren kami. Taruh maju kami. Berhide uning kami. Ale unang boleh lihat ton. Unang boleh lihat ton. Baru terbang ada di mana? Pahopu Pangguaran. Oke, lanjut ulang. Baru Parsangkoman tu Pahopu Sianana. Asing do Pahopu Pangguaran do Parsangkoman tu Pahopu Sianana. Do Pahopu Jamburu Parsangkoman. Sunong matawai. Di mana mah? Oh, Pangguaran. Baru Parsangkoman tu Pahopu Jamburu.